What's good, YouTube? We back here with another reaction video. We got Boys in the Hood. Sounds familiar. Sound like the movie. But Wolfism, KK, OG, Becca Trina, G Lock, Young Sub, Young MOG, Vayner. A lot of artists on here. Tap in to see what this video is heading for. Got the sixes. That's a little decent fit. Black, that means business. Sound like a movie. Like the bomber jacket. Нэг public enemies басал вэгүй шүү. Амхаас нэрдээ smoke мэржэн яч мэдэн шүү. Хаач ёс мен хаагшаадаг баян зүрхий хүү. Исайтла дай хамаа басах хэрэггүй. Psycho boys in the UBC, BCD-ийн ECE. Хотоо нэг хичээсэн KGE наач болгож бүх хичээ please. Парано тагарагара. Сокне дазая карате кама. Орчун хип hop нирвана. Заахун скайо ачурвана басо. Nah, this is sample. If y'all know, that's a sample. That's a US song. An artist, the Cardi B in it and all that. But nah, this sound like some go and get it grinding type music. Let's put a fashion right here. Let's put a fashion. I don't even work there. Нэг public enemies басал вэгүй шүү. Амхаас нэрдээ smoke мэржэн яч мэдэн шүү. Хаач ёс мен хаагшаадаг баян зүрхий хүү. Исайтла дай хамаа басах хэрэггүй. Psycho boys in the UBC, BCD-ийн ECE. Хотоо нэг хичээсэн KGE наач болгож бүх хичээ please. Don't try to be like me, please, huh? Парано тагарагара. Сокне дазая карате кама. Орчун хип hop нирвана. Заахун скайо ачурвана басо го. Заса тупо хасго. Keep passing go. Yeah, not disposable. You're not playing. Watch feesum bishi on the go teasum, yeah. I don't think you hit your fucking hard to shit, yeah. Need the gang, come on, need the cash, shama. Many days, nothing days, many nights, hama. Watch feesum in the passion, Boston dash, hama. Uro bad bitches, passive smash, hama. Who's to take it? Bosa hwaran gozer, shit, hatamasan taran, dur garguru sasur, mahur, hodgor, tuchum, mirtas, yarmak, tirik, fata, suki, taspa, gordur, hodov, yubi, pata, sosan, batri, hasagu, shasha, boys in the hood, motherfucker. This is different though. This is different. Definitely different. You look like Justin Bieber right there. Look like they're in the project. Grills is always hitting. They got the keychain on the pants. W Grills. Give it a stock. I don't really like sound right here. He's saying something, but like me personally, I don't really like this part of the song. Okay. I'm liking the sound the way it's flowing. Look at who you are. They will judge you. Хүүтий гүнл нөлжи мөрөн сири солгорч яваа хип хоп чи хөглөн нүрх нэрний хүндээ даалгүй зарим нь хөлн доогуур мүлхэн ч юм уу сул дур хаварч байж чадахгүй дуу. You can't stand the bad seat. You can't stand the bad seat. Fill your voice with tears. Unable to stand the name of the person you're hearing. Some crony.
Даалгүй зарим нь хөлн доогуур мүлхэн ч юм уу суултуур хавирч байж чадахгүй дуугаараа 0 бүгд ам бүх бол ам бүх гэж байгаа дүгэлдэг ахнар хүн playing, you handling that business. Gloves and stuff too, like got the skeleton on the hand. гэж байгаа дүгэлдэг ахнар хүндлээс түүхэн алга хөдрөгдөг хипхоп амьдрал хайртай тэр заримдаа намайг өвдөгдөг And he got tats on his face. He not playing no game. He came to deliver. гэж байгаа дүгэлдэг Say that if you're strong, strong. Say that if you are strong, you are strong. гэж байгаа дүгэлдэг ахнар хүндлээс Respect for your brothers and souls. түүхэн алга хөдрөгдөг хипхоп амьдрал хайртай тэр заримдаа намайг өвдөгдөг цуврал алуурчин шиг үг аяг деталь бүрээр мүчилдэг инженер чаны мөн систематик салаа мүчир бүрээр хипхоп скүүдэлтэй энэ бол шашин толгой дээр хар юудэлтэй нэг замигоор сонгоогүй бурхан гэрээ авчирсан гэрээ үүдэн дээр иргэлж үстэй ахнараа нэр хүн хугсан үүдэн шүт хар юудэлтэй нэг замигоор сонгоо Path that God brought home did not choose itself to do. House. бурхан гэрээ авчирсан гэрээ үүдэн дээр иргэлж үстэй ахнараа нэр хүн хугсан Repetition of the brothers is broken. үүдэн шүт нэрээ томор сэлэд үлдээнэ үхэл жангар хайлан баярлуулсан цус авдаг шүтэнэ Монгол хипхопын түүхийг Who got him mad right now? My son, my boy. I'm like, Тосоодгүй хүрдэргүүлээ Бойсэдэ хүүц Болгоноосод хамн нүдэ ирэмнэ Миний толгой мүлхөр Өндөр мангас чөтгөр Улаанбаатар бүүтгэр 2-2-ийн сүүдэр Надад олон нүүдэл Охид тойлон бүүдэр Миний араас гүйдэг Зэвдэ усаа шүүдэг Паран төмөр орос Угсарсан энэ дороос Сэмт шаасан пенжи чиний шүний хотын зүүд Хамт байсан шорын 0 зүхэр суусан сүүл Тамт шатах хөстө нүгэл сая 200 I don't know what he's saying. The captions are not showing up for his verse. I know he's speaking some pain. Verses sound like it's hitting. Scenes hitting too. It's very, for me, that she had an eye like. The scenes really got emotion to it. Хамт байсан шорын 0 зүхэр суусан сүүл Тамт шатах хөстө нүгэл сая 200 Шороо тоосоо татуулан би ховор дүүрэл зүүл Утга бүхий үгсийг дуулан нэр зөргид дөөл Шудрыг ба бултаж гүлэг гэсэн 2 төөл Твик шах болгон дээр хүргэл нэг What is that, rain? Whatever that is, that's a tough idea. Ники Сик шах тустай юм чи хурдан шики Сэжиглэн дэх дургу хүргэн залах хутас моби Орой болгон намайг колхон нэгэн модель лобби Ам дүүрэм нэргэ санаа шадаг тарих хоoli Усад сэлэх жарахаа би юу би дунд голи 2-2 тиг 202 ти 2-2 тиг 202 ти So this is really talking about, from what I'm seeing, it's talking about people in the hood, you feel me, trying to make it out, you feel me, they adapt to the environment, things they go through, the things they deal with, you feel me, etc. But I could tell they believe in God, because I know that one dude, what's his name, is it KK or OG? He was speaking about God, me in the path, you feel me? Харалт 3-4 гэдэг нэртэйтэй хүмүүжлээний буруу зүр ярьвал бэртэйтэй сар хэртэйтэй оройхгүй мэн нэртэйтэй шинэ үе шингэн цос гэв түүхээр намайг нэртэй адам би дагуулан надаас чамэтэй хөвдөл сэрэх үзүүс The next dude came in like he was a reggaeton artist. Харалт 3-4 гэдэг нэртэйтэй хүмүүжлээний буруу зүр ярьвал бэртэйтэй сар хэртэйтэй оройхгүй мэн нэртэйтэй шинэ үе шингэн цос гэв түүхээр намайг нэртэй адам би дагуулан надаас чамэтэй хөвдөл сэрэх үзүүс рэлэд гэчихгүй тулдаг нэг та намаа хүү чашмээгүй яшаад хүү газар хайлаа та нар түү та нарын ахын ах бас түү гайдэр баялаа нөлмөд I like his verse. I ain't gonna hold you up, but his verse, hey. Харалт 3-4 гэдэг нэртэйтэй хүмүүжлээний буруу зүр ярьвал бэртэйтэй сар хэртэйтэй оройхгүй It won't be late, it will be early, it will be early. нэртэйтэй шинэ үе шингэн цос гэв түүхээр намайг нэртэй адам би дагуулан надаас чамэтэй хөвдөл сэрэх үзүүс шинэ үе шингэн цос гэв түүхээр намайг нэртэй адам би I will always leave you behind for people. надаас чамэтэй хөвдөл The
It's a cool dream. Real doesn't try. Word, the real people, they don't try. For me, it just come naturally. Out on the silent ones. Word. Харатан биш найддаг your bitches call me daddy. Тухлаа том писта туханага зогсохоор айдий. Яхаа daddy, тошин дээр хама petty. Аркас person тонцыг рэкэн Москва эртран дээ. Одоос бопо дөрөгөө, бүгшапа томси дөрөгөө. Хой зүр уурсах дөрөгөө. Амиг дөрөгөө, амиг дөрөгөө. He got that 6'9" energy right there. The way he just saying it. I'm a petty. Аркас person тонцыг рэкэн Москва эртран дээ. Одоос бопо дөрөгөө, бүгшапа томси дөрөгөө. Хой зүр уурсах дөрөгөө. Амиг дөрөгөө, амиг дөрөгөө. Хотомч тарана хотомч балагүй индус нэрэ хотомч чадаагүй. Бидгээс аргагүй хамт гараагүй. Гараагүй гараагүй. Nah, he was spitting quick. His flow was fast, bro. He not playing either. He said there's no enter the road. Who's stopping me? In the street, there's no shame. He said, I have not found a name. I had to beg. I have no choice but to. He said, my bald boys will walk out. Nah, they got a bully. Watch out. When in that pain. They coming for you. Дэлгээ татсан зангуу ирээд толбэрэлсэнгүү суудаг гişэдэ татсангуу гөрөө боёсоо татсангуу гур дөрвцийг барсангуу фэкчи фото бантана гурав дөрв red bandana гомбас тэтэ плот байсан тэгвэл одоо байна уу бистака арас барас тэтэн яшаачаа цибэ хитэн кино багуу тийч байдаг готыг мэч мэдээ рит крэ юу тачэрик бүүстэй шангам малгатай хип хоп гацтай бөдлөс бөдөлтэй бара өрөө даадаг босгуус босгодог босгуу босгодог. Honey bands harmaan толби children nirvana миний хүнстэй сүрэл 45 герман. That was a reverse effect. That's got the smoke going back in. That was a reverse. Honey bands harmaan толби children nirvana миний хүнстэй сүрэл 45 герман. Desde el barrio hasta el trono sangre latina nos levantamos juntos hermano. In the old black hoodies. Мэрэ өсөтөн мис гарууд зэжлэн дүүнэрийн сонорыг шатаа өндөр градус гатаа бэждэн нэждэг шин арматур зэнгдэх мэтэл бичдэг шин дэвэрээ соногоо холооны өнгөрөө Дош бичсэн төрсөн газар эрен тал түр хуурахын хонхор гэр хороолол нэр хөдөлмөр шилдүүн бит сонхор дуухуур хийх үгнэр их бас төр сүрх хонготыг 3-4 түмэд зам чукумны хүтэж Монгол Rose in the blood like a sava in the hood Boys in the hood Victor Zoy сонсох Мараваны хүн хүү Noise in the hood Мэри хамт myself what he got the toys Түргэнгүй нати моста туста нэгэн минь туста амтэр битрэх тутуста нусга бацан гар дүр туста усны гудам. You got a different flow from all of them. I mean, a little auto-tune. Мэри хамт myself what he got the toys That's how I be sometimes putting stuff. The hoodie on with the jacket over it. Нати моста туста нэгэн минь туста амтэр битрэх тутуста нусга бацан. That we help each other in the. We have water for each other. We have one life. We help each other with our pillows. Нусга бацан гар дүр туста усны гудам байхгүй энэ тэндгүүд үгийнүүдийн орён талхын жарын залуучуудыг хойч тийг хараагүй камна бит камадан гэж бараагүй 120 He got that gritty Pop Smoke like style, demeanor type. I mean. Boys like an old block, and 9 o'clock. Gonna push bit better goon. Both I did not that goon. Pull up beat, party up to cool down, party up to bench 11. Ooh, children need to hear good mart. Dikte shar, starting Danny Boomart. Coach more bit, ooh, just seriously. Kuiza, pas be, or to dash, Tirtel and Sanja, Caspi, and Shatters to do kick to be. Boys in a hood and couldn't be, doesn't know how it couldn't be. Tirtel and Sanja, Kuiza, party up to cool down, party up to bench 11. Ooh, children need to hear good mart. Dikte shar, starting Danny Boomart. Coach more bit, ooh, just seriously. Kuiza, pas be, or to dash, Tirtel and Sanja, Caspi, and Shatters to
What is he talking about? Үхих дүрэн би boys in the hood and That's a top hoodie too. би хөлөндөө заавал хүрэн би дүрэнгүй би дүрэнгүй The fate is on your side is on my back Cause music is my life You and I two бараг бүхүү and a hood You big it хотомстэй цэргүү boys in the hood He said music is my life hack. Well, music never for me. Music always around. Түүхийг орчлуулах хөвгүү boys in the hood boys in the hood boys in the hood You and I two бараг бүхүү and a hood You big it хотомстэй цэргүү boys in the The crazy thing is, to that music line, music will never fade, bro. Music is life. Түүхийг орчлуулах хөвгүү boys in the hood boys in the hood boys in the hood Especially if you're doing like music that someone can relate to. A message. Dang, they deep out there. Nah, I look like a bunch of animals running right there. Alright. Boys in the hood, man. Yeah.